Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya mpingo wa mboni za Yehova aja amene amatchedwa kuti Jehovah's Witness. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Mpingo wa mboni za Yehova unayamba ngati gulu nzaka za ma 1830 mosogozedwa ndi zolosera za William Miller pamene analosera kuti Yesu Khristu azabweranso mzaka zapakati pa 1843 komanso 1844. Koma zidachitika kuti Yesu Khristu sanabwere mmene William Miller analoserera, gulu lija linagawanikana, anthu ochuluka anakhumudwitsidwa ndipo anthu ambiri anagwa mphwayi ndi kusatira Chikhristu. Kugawanikana uku kunabweretsa magulu angapo amene anakhazikika m'madera osiyanasiyana, ndipo mzaka zapakati pa 1870 patadusa zaka almost 25 zitachitika za Great Depression, zitachitika za Great Disappointment, kapena tilankhule kuti patachitika chokhumudwa chachikulu pakati pa akhristu. Charles Taze Russell adazipanga kukhala mphunzitsi oyima payekha komanso osusana ndi zinthu zimene anthu achikhristu anali kuzikhulupirira kwa nthawi yayitali. Mongonjezerapo, gululi poyamba linkatchulidwa kuti Adventist Movement, ndipo Charles Taze Russell atayambisa ziphunzitso zake ngati oyima payekha anakhala osusana wa Adventist uja, ndipo iyeyo anayamba kukana kukhulupirira kuti pali malo otchedwa Gahena ndipo pazakhala malo otchedwa Gahena kumene anthu onse oyipa azakhala akulangidwapo komanso azakhala malo ozunzika kwambiri. Komanso iyeyo anayamba kususana ndi chiphunzitso chimene chimafotokoza za utatu oyera wa Mulungu, chimene chimafotokoza kuti pali Atate, pali Mwana komanso pali Mzimu Woyera. Kuphatikiza pamenepo, Charles Russell ankaphunzitsa kuti kubweranso kwa Yesu Khristu kachiwiri kuzakhala kosaoneka ndi anthu koma kwa uzimu, komwe amati kunayamba mchaka cha 1914, ndipo amati Yesu Khristu anauka monga mzimu osati ngati munthu amene anafa, ndipo anati Yesu wakhala akulamulira kuchokera nthawi imeneyo kufikira panopa. Ndipo Charles Russell ankakhulupirira kuti Yesu posachedwapa azabwera kuti azawononge dzikoli ndi kukhazikitsa dziko latsopano la mparadizo pansi pompano mu ulamuliro wake. Charles Russell ankakhala akulemba mabuku ake komanso kukopa anthu ochuluka kuti afalitse ziphunzitso zake, ndipo limodzi mwa mabuku amene iyeyo ankalemba anali aja otchedwa The Watch Tower, ndipo ankapanga buku lotchedwa The Watch Tower Bible, ndipo iyeyo mwini anali ngati president. Mu 1909 anasamusa likulu la gululo kupita ku Brooklyn, ndipo iyeyo Russell anali ngati president mu 1917, ndipo Joseph Franklin Rutherford mchaka cha 1942 amene anasintha dzina la gululo kukhala mboni za Yehova kapena kuti Jehovah's Witness mchaka cha 1931, pofuna kuvomereza komanso pofuna kuonesera chikhulupiriro cha mamembala ake kuti iwowa amasatira Yehova, ponena kuti mbonizo zinali zosatira ake osankhidwa apaderadera. Ndipo Rutherford anaphunzitsa osatira ochuluka ndi kuwapasa mautumiki ochuluka, kuphatikizapo anawapasa magalamafoni kuti azimverapo utumiki wake m'misewu komanso mzipinda zochezeramo oyembekezereka kutembenuka mtima pansi pa Rutherford. Gulu la Russell linakhala gulu logwirizana kwambiri. Amene analowa malo mwa Rutherford, Nathan Ohoma, anakhala president mchaka cha 1942, ndipo iyeyo anapitirira kuphunzitsa mfundo za Rutherford. Iyeyo adakhazikitsa skulu ya Gilead Watchtower Bible ku South Rising ku New York, kumene iyeyo amaphunzitsa ma missionary komanso asogoleri. Iyeyo analankhula kuti mabuku ndi nkhani zonse za mgululi zifalitsidwe ndithu ndipo zifikire patali.
Iyeyo anakhazikitsa mapulogalamu amaphunziro a anthu achikulire. Iyeyo anaphunzitsa mboni, kuphunzitsa oyembekezera kutembenuka mtima, ndipo iyeyo anatulutsa baibulo latsopano. Pambuyo pa Nathan Homa ngati president anatsatidwa ndi Frederick Franz. Kenako Milton analowa m'malomo kufikira atazisiya mchaka cha 2000, ndipo m'malo mwake munalowa Don A. Adams. Likulu la gululi linazasamutsidwanso ku Warwick, New York mchaka cha 2016. Anthuwa amakhulupirira kuti Yehova ndiye wamwambamwamba, ndipo Yesu Khristu ndi mtumwi wa Mulungu, ndipo kudzera mwa iyeyi anthu ochimwa angayanjanitsidwe ndi Mulungu. Mzimu Woyera ndi dzina lamphamvu yogwira ntchito ya Mulungu pa dziko lapansi. Mboni zimakhulupirira kuti zikukhala m'masiku otsiriza, ndipo akuyembekezera ufumu ukubweranso kwa Yesu Khristu pa dziko lapansi. Ndiponso iwowa amakhulupirira kuti ochimwa sazapita ku moto, koma iwowa azangomwalira osazutsidwanso ndipo sazapezekanso pa dziko lonse lapansi, ndipo kutha kwawo kuzakhala komweko. Onse amene ali oyera mtima adzalowa mu ufumu wa Mulungu, ndipo mamembala atsopano amabatizidwa momiza m'madzi, ndipo iwowa akuyembekezereka kukhala ndi makhalidwe abwino. Ukwati umatengedwa kuti ndi pangano lopatulika, ndipo kusuzulana kapena kuti kuthetsa banja sikuloledwa kupatula ngati wina wachita chigololo. Mboni za Yehova amadya mkate komanso vinyo kuyimirira mwadzi ndi thupi la Ambuye Yesu Khristu. Ngakhale amboni za Yehova amatsatira malamulo a dziko, koma pali malamulo ena amene iwowa sapanga nawo kamba ka baibulo. Monga iwowa sapereka sawasha ku mbendera ya mtundu wa dziko lina lililonse, kapena titankhule kuti sapereka saluti. Mwachitsanzo sapereka ulemu ku mbendera ina iliyonse ya dziko lina lililonse, ponena kuti uwu ndi mchitidwe olambira zinthu zosayenereka kulambira. Komanso iwowa samalowa usilikali, komanso sachita nawo zisankho za dziko. Mwachidule iwowa samavota, ndipo izi zimapangisa maiko ena kudana ndi mpingowu. Dziko la America linamangapo Rutherford, mtsogoleri wa mpingowu, ndi atsogoleri ena a Watchtower, ndipo anthu a mpingowu amanyozedwa kamba kakulalikira m'makomo mwa anthu. Malo amene mboni za Yehova zimapembeza samatchedwa kuti chechi, amawatchula kuti nyumba ya ufumu. Mboni za Yehova amatsutsananso ndi njira zachipatala zimene amakhulupirira kuti monga mwachitsanzo kuyikidwa magazi, chifukwa amanena kuti malemba amaletsa kudya magazi, motengera ndi Levitical 3 verse ya 17. Mmenemo zimapangisa iwowa amakhulupirira kuti pasakhale kupereka komanso kusinthana magazi pakati pa anthu, ndipo izi ndi chimodzi mwa zinthu zimene mabungwe ena amadana ndi mpingo wa mboni za Yehova. Mamembala a mpingowu sapanga nawo zinthu za Khrisimasi komanso misa, popeza amakhulupirira kuti izi ndi zinthu zachikunja. Kuphatikiza pamenepo sakondwereranso masiku obadwa monga birthday, ndipo m'malo mwake amangochita nawo mwambo wapachaka kapena kuti mgonero wa Ambuye, motengera ndi Luka 22 verse 19, pamene pomwe Yesu ananena kuti chitani izi pa chikumbukiro changa. Mzaka zoyamba za gululi anthu ankakumana mu hall imene amangotcha amene amangopanga tenti. Koma kubwera kwa Rutherford, gulu la mboni za Yehova anayamba kupeza malo amene anakhazikisapo malo awo opembedzera otchedwa Kingdom Hall, kapena kuti nyumba ya chifumu. Anthuwa amagawana madera ofuna kuti akalalikireko, ndipo iwowa amakhala ndi polemba zovuta zimene akumana nawo. Anthu amene avomera kujoyina amawaphunzitsa Bible mwapaderadera, komanso mabuku amawagawira. Sukulu ya Watchtower imatulutsa mabuku ochuluka
matepi komanso magazini muziyankhulo zoposa 700. Ena mwa magazinewa ndi monga galamukani komanso nsanja ya olonda, ndipo anthu amene amagwira ntchitoyi ndi anthu oposa 8 miliyoni. Ndipo mu nthawi ya muliri wa COVID-19 mapemphero a mboni za Yehova amachitika pogwiritsa ntchito mapulogalamu apa kompyuta komanso ma vidiyo. Zina mwa zinthu zimene mamembala a mboni za Yehova amadana nawo kapena kuti sachita ndi monga zija talankhula kuti salola munthu kukhala msilikali, zandale sapanga nawo, komanso amachepesa machedza awo ndi anthu ena amene si ampingo wawo, ndipo iwowa amalimbikitsika kuti azikwatirana mu mpingo mwawo okhaokha, ndipo iwowa salola kugonana musanalowe m'banja mosatira baibulo, ndipo kugonana kwa amuna okhaokha kapena akazi okhaokha sapanga nawo ngakhale dontho, chigololo, kusuta, kuledzera komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Ndipo iwowa amakhulupirira kuti ndi udindo wa aliyense kufalisa uthenga ku mpingowu. Anthu ngati ayambana, anthu okuti ndi okwatirana, amayenera kupita nawo nkhani zawo ku mpingo kuti anthu akawathandize, nkhani yawo ikamvedwe, ndipo anthu okwatiranawa akhonza kusiyana ngati wina akuzunzidwa kapena kulepheresa nzake kuchita ntchito imene amboni za Yehova amayenera kuchita. Ndipo ukwatiwo umakhonzanso kuloledwa kutha pokhapokhapo ngati wina wachita chigololo malingana ndi kumvesesa kwawo pa Mateyu 5 vesi ya 32 komanso Mateyu 19 vesi ya 9. Munthu amayenera kuchosedwa mpingo ngati akuchita zosemphana ndi malamulo a baibulo komanso malamulo a mpingo, ndipo mosiyana nako ndi masiku akale. Panopa amalola kumwa mowa, koma ngati munthuyo akusankha kusamwa zimakhala kukonda kwake motengera ndi kumvesesa kwawo pa 1 Akorinto 6 vesi ya 9 kukalekeza 1. Ndi mawu anji amene mukhonza kukhala nawo kwa anthu osatira chipembedzo cha mboni za Yehova? Taona anthu otchena ife m'buku la mboni, ndiye inu ndi ndani kuti mukati walire? Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yosatirayi. Bye.